Ani talemba statement imene imogwirizana tinaona kunena kuti nkoyenera chifukwa chisankho sichimangochitika ngati ukwati wa lero mawa watha, imakhala ndondomeko. So ifeyo ngati zipani tinaona kuti ndondomeko ina pamene kuli sikuyenda bwino tiuzenso mtundu wa Malawi makamaka amene alokhuzidwa komanso aini ake achisankhocho kuti adziwe kuti kodi pamene pakuperewera ndi pati. Chifukwa cha ichi ifeyonso timayeneka kuti tilengeze zimenezi kuti wina aliyense atenge nawo gawo. Ndikudziwa Honorable Namalomba alankhula kale muchizungu, inenso ndingobwereza kudutsa monga mene kwanenedwera. Ndipo ndinena motere, pamene ndondomeko ya chisankho ikuoneka kuti ilibe tsogolo chifukwa cha ziganizo zomwe ameki akupanga zikubweretsa chiopsezo pa demokrasi yathu Malawi muno. Ndondomeko za chisankho zomwe ifeyo tinakhazikitsa zikuoneka kuti nazonso zili pa chiopsezo. Tsogolo la Malawi pa chisankho choterechi chikupitirira kubweretsanso kusakhulupirika pakati pa ife eni amene timayeneka kuti tikhale ndondomeko yoyenderesa chisankho. Tayima pa mphambano yomwe ikuonetsa kuti zomwe zikuchitika mu ndondomeko imene ku dziko lino ndi imene tinachitira kumene tikuyandikira chisankho cha 2025 sizikuyenda monga ife imene tikutani tikufunira. Zimenezi ndi chifukwa chake msonkhano wayitanitsidwa chifukwa chonena kuti zaonetsa kunena kuti ndondomeko yonse ya zachisankho palibe chimene chikuchitika, kotero kuti kudzavuta kuti tidzakhulupirire ndondomeko ya chisankho imeneyi chikamazachitika. Kusankha kwa kampani yotchedwa Smartmatic. Smartmatic ndi kampani yomwe yakhuzidwa kukhuza nkhani ya kalembera m'mayiko a Venezuela, Philippines komanso Kenya, kuonesa kuti mayiko amenewo zisankho zawo ndi anthu amene amakavota amene koko zinthu sizinayende bwino. Kotero kuti ifeyo kuno kukhuzidwanso onena kuti Malawi Electoral Commission akabweretsanso zinthu ngati zimene zili zokayikitsidwanso ndi mayiko ena, ifeyo tapitanso komweko tikukatenga zinthu zimene zija kubwera nazo kuno kuti zigwiritse ntchito mu ndondomeko yathu chisankho. Mogwirizana ndi ndondomeko yomwe ili kwina kulikonse masambatu amene aliyense akhoza kuwapeza, zaonesa onena kuti kampani imene iyi ndiyosadalirika kuti ingathandize dziko kuyendetsa chisankho. Choncho ifeyo tikuona kunena kuti anthu amene wawa sitingakhulupirire kuti abwere kuno chifukwa choti upangiri wawo okhuzana ndi za chisankho uzasokoneza ndondomeko yathu ya chisankho mu chaka cha 2025. Ichi ndi chifukwa chake Amalawi akufunsa kuti kodi iwowa anabwera bwanji, kodi amene wawa zinatheka bwanji kuti akagule zipangizo zimene zikutchedwa EMD. Choncho ifeyo ngati zipani tikunena kuti ameki afotokozere mtundu wa Malawi kuti kodi zimene zizi anazipeza motani, kodi anapanga kafukufuku oyenera kuzindikira kuti kakwamakatenga katundu amene iyo azakhaladi oyenera kuti ife sitha kuvomera. Ili ndi pempho lomwe tikupempha ngati zipani. Aliyense amene alokhuzidwa ndi ndondomeko ya chisankho ndi okhuzika kwambiri ndi mmene abungwe la meki anatengera kampani imene iyi kuti akagule katundu ameneyo. Chifukwa timayembekezera kunena kuti ngati zipani komanso ngati meki agwiritsa ntchito ndondomeko ya mmene tinagwiritsira ntchito chisankho cha 2019 komanso 2020 chomwe chinapangidwa konkuno komanso pa mtengo otsika kwambiri. Choncho tikufuna ifeyo ngati zipani atiuze komanso atifotokozere mtengo wa zimene anapangira kuti zinakhala bwanji, kuti kusiyanitsa kwake zikusiyana motani. Chifukwa zikudabwitsa kuti meki inapereka ndondomeko yonena kuti chimene tinagwiritsa ntchito 2019-2020 zomwezo zomwe zigwiritsidwe ntchito mu chaka cha 2025. Nde ifeyonso pano ngati zipani tikunena kuti ameki atiuze kuti chifukwa chani asintha ganizo limeneli. Uku ndikupempha kotsindika ndithu kunena kuti ameki atiuze kuti kodi asintha bwanji chinthu chimene analonjeza ku mtundu wa Malawi kuti ndondomeko inagwiritsa cha 2019-2020 akuyisintha kuti abweretse ina 2025. Komanso
kukhuzana ndi ifeyo taonera tikuona kuti ameki apanga izi mwina kusadziwa kapena angopanga zinthu ncholinga chonena kuti awawa atipusitse kuti chisankho cha 2025 chidzakomere chifukwa chonena kuti ayika maganizo awo. Ndiye tikupempha ife ngati zipani kuti amene ali wamkulu wa ku MEC apcheawo, komanso amene amayang'anira ngati chief executive, komanso amene amapanga zogulagula ku MEC iko atule pansi udindo kapena achotsedwe ntchito. Kotero ife ngati zipani anthu amene wawa akachotsedwa ndi chikhulupiriro kunena kuti amabungwe atithandizira kutipezera anthu oyenerera kuti agwire ntchito imeneyo mokomera wina aliyense. Dongosolo loyendesa zisankho izi ndi mmene timatumizira zisankho tikachoka akawerenga kuma center. Malawi Electoral Commission asintha mwadzidzidzi kunena kuti kuyambira 2025 zisankho zizawerengedwe kupyolera m'mashini. Zimenezi ndi zimenenso ifeyo ngati ATN yake amodzi mwa opanga nawo zisankho takayikira. Chifukwa cha chimenechi tikhoza kunena pano kunena kuti amene analowa pa mpando wakale wa bungwe la MEC a Dr. Chifundo Kachale Justice ananena kuuza mtundu wa Malawi kunena kuti chaka cha 2025 zisankho zizawerengedwa monga mmene timachitira aliyense akuona osati kupyolera m'mashini. Ndiye chifukwa cha kusintha kwa MEC ifeyo ngati zipani pamene panso tayang'ana onena kuti iyayi apa sizikuyenda bwino. Choncho tikupempha kunena kuti MEC chisankho cha 2025 chizakhale chowerenga monga mmene tinawerengera 2020 komanso 2020 ndi 2019. China ndi ichi, kodi MEC yakana kunena kuti titenge anthu apadera oti azatithandizire kupanganso kuwerengera zimene iwowo akufuna kupanga popeza afuna kugwiritsa ntchito zimenezi. MEC modabwitsa yakana kunena kuti izi zisangalole akufuna kuti zisankho zawerengedwe kugwiritsa ntchito mashini yo amene akuafunawo. Ndiye ngati ifeyo azipani kuona kuti MEC yakana kuti ipange zimenezi, tikuona ngati kuti ikuyika chiopsezo pa ndondomeko ya chisankho cha 2025. Ndiye tikupempha kunena kuti ifeyo ngati azipani tikupempha mosati tikugwada koma tikuwauzano pano ameki kunena kuti ngati akufuna kuti chisankho chiyende bwino atenge anthu apadera amene adzathandizire kuwerengera nawo chisankhocho kuti aliyense adzakhala okhutitsidwa kuti chisankho chatani chayenda bwino. Chimene tikupangira izi ndi chifukwa chonena kuti tilibe ndi chikhulupiriro kuti zinthu zokhuzana ndi pa mashini zizagwiritsidwa ntchito bwino mu chaka cha 2025 chifukwa cha umboni omwe tili nawo ndi mashiniwo nthawi imene timagwiritsanso monkalembera ongoyerekeza wa 2020 anapanga kalembera pakatipa amene munapita munaona unena kuti tinali ndi mavuto a chimashini chimene chicha. So ife tikuona kuti tingachikhulupirirenso yayi. Ndiye tikupempha kunena kuti tikhale ndi anthu amene angazathe kuwerengera izizi. Sitikunenera malonda, tingonena mwachuchuchu kuti izi sitikukambirana, tikufuna kunena kuti iwo avomere. Zimenenso zina zatikhuza ngati zipani ndi kulembedwa ntchito komanso kuyikidwa pa mpando kwa amene ali acheya. Pali mphekesera yomwe tili ndi chikhulupiriro ena yonena kuti a Justice Annabel Ntalimanja ndi mwana wa munthu wachikulire wina wake amene anakhalaponso president wa chipani cha MCP Honorable John Tembo mzimu wonse mumtendere. Ndiye ife tikuona kuti izizinso maso athu sizikuyenda bwino chifukwa amene wawasangagwire ntchito moyenerera mokomeranso mtundu wa Malawi. Monga maudindo ena aliwonse ndi zina zonse zimene zimayendera mu ndondomeko ya chisankho, acheya amene ali akumeki ayimaneka kuti aonesese kuti akuyendetsa bwino chisankho mokomera wina aliyense komanso mopanda kutenga mbali kwa wina aliyense. Ndiye ife tikuona unena kuti yowa soyenera kukhala pa mpando umenewu iyayi.
ndi zimenezi tikuona kuti iwowa atatula pansi udindo umenewu lero zikhoza kuchita bwino kwambiri. Chimodzimodzinso munkhani ngati yomweyi tikuonanso kuti amene ali wamkulu wa Malawi Electoral Commission Bambo Mpesi nawonso akukhuzidwanso kwambiri ndi chipani cha Malawi Congress Party. Izi zikutipatsanso ife kunena kuti si munthu amenenso angathandizire kuti chisankho chingayende bwino ku Malawi. Choncho poganizira zonsezi tikupemphanso kunena kuti iwowa atatula pansi udindo lero. Bungwe la National Registration Bureau machitachita awo. Ifenso ngati zipani zotsutsa ndifokhuzidwa kwambiri kuona ndi manambala a anthu amene wakutipatsa komanso kuyika maujeni mwawo mu masamba awo. Tikuona kunena kuti zimene iwo akunena ndi zomwe zikuchitika nzosiyana makamaka mukalembera madera ena mupeza kuti mashina apita akuti fiolo mulibe kwina akuti yayi ukwalembe komano mukaonesesanso madera amene alembedwanso ndi madera ochepa okhaokha makamaka achigawo chino chapakati. Ndezo sezi zikusonyeza kuti ife Malawi sindife anthu opusa tikuona. Choncho tikupempha izi kuti INRB agwire ntchito limodzi ndi ameki onse amene akupanga makalemberawo kuti aliyense amene aloyenerera kukalembetsa akalembetse chifukwa izi zili mu ndondomeko ya dziko lino kuti mizika ina iliyonse amene yakwana zaka zina zimene ziloyenereka akathe kulembetsa. Komanso izi zithandizira kuti ena amene ali ndi ma challenges osiyanasiyana akathe kufikiranso kumalo amene ali olembetsera. Choncho ifeyo mwachidule tikunena kuti izizi tayika mmawa akuluakulu komanso mofuula kuti aliyense amvetse. Antali manja mwaulemu atule pansi udindo. Mkulu wa meki amene ali Bambo Mpesi atulenso pansi udindo. Ameki azagwirise ntchito kuwerengera mavoti amene wawo monga mmene tinachitira 2019 komanso 2020. Komanso tikunena kuti ameki asiye asagwirise ntchito chimashini chimene chikutchulidwa kunena kuti EMD. Chifukwa chimene chocho chinyalukira ku kampani yomwe ili ndi chikayikitso chonena kuti fesi tingakhulupirire. Komanso tikunena pano kunena kuti INRB agwire ntchito wina uku mmalo amene apange kalembera ndi ameki njolinga choti wina aliyense asakhale oti awatalikirana pa mtunda osapitirira makilomita 5. Njolinga choti wina aliyense adzakhale ndi nthawi yoti akalembetse. Komanso tikunena kuti kwamalizira ameki ayesetse kwambiri kukwaniritsa zomwe ife tapempha nthawi yopanga kalembera isanakwane. Komanso komalizira tikupempha inu nzika amene muli okhuzidwa kunena kuti tionesese tithandize kunena kuti izizizi tapemphazi inunso mutenga nawo gawo njolinga chonena kuti chisankho chomwe chizakhale po 2025 chizakhale chovomerezeka ndi wina aliyense. Tindi chikhulupiriro kunena kuti ameki komanso INRB agwirisa ntchito zomwe ife tanena pano mwachindunji mosayang'ana kuti watuma ndani komano mokomera nzika ina iliyonse ya dziko lino la Malawi. Pomalizira uthenga uwu zipani zonse zasayinira kotero kuti amene sayina ndi Bambo Honorable Peter Mukito amene Secretary General wa DPP, Honorable Linda Limbe Secretary General wa AFOT, Honorable Dr. Patricia Kaliati Secretary General UTM. Tindi chikhulupirironso popeza izi mene timapanga tinalinso ndanzathu a United Democratic Front UDF amene ndikhulupirira nawo mwina chifukwa cha mayendedwe zangowavuta pang'ono koma nawonso motsogozedwa ndi Honorable General Lehman Secretary General wa UDF asayinira nawo. Zikomo kwambiri.